Pak, Bu, nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. Oh, nama? Samsu. Oh, Samsu. Panjenengan sinten? Rosikan, Pak. Rosikan. Ibu sinten? Samsia. Bu Samsia. Niki napa nih? Anu Putu. Nggih, Oh, nggih. ngomong putu. Nggih. Lah napa niki wau panjenengan? Santai-santai mawon, Pak. Nggih. Ya menten-menten iki nggih santai mawon. Santai. Ngoten nggih. Biasanya nek isuk nang sawah, ngoten nggih. Nggih. Anu Pak mriki desa napa Pak mriki? Gembungan. Desa Gembungan. Gembungan. Nggih. Gembungan. Gembungan. Desa Gembungan kecamatan nih. Ponggok. Ponggok. Kok Ponggok Gembungan, Ponggok termasuk Blitar napa Kediri mriki? Blitar. Oh, termasuk Blitar mriki nggih. Oh. Ponggok Lah niku Blitar. Dondorjo ki lha niku, ndayang niku masuk ke Kediri. Oh, berarti niki termasuk perbatasan, Bu? Nggih. Perbatasan nggih. Blitar Kediri nggih. Oh, dadi niki sik termasuk Blitar. Usum rambutan, Pak nggih ya. nggih niki mau Rupine. mulai telas. Berarti nek enten mriki rambutan murah, Bu nggih. Nggih, 6 kali setengah. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku ten desa mriki. Monggo matur nuwun, Pak nggih. Oh, nggih nggih. Nggih. Mugi-mugi seger waras. Amin. Nggih. Amin nggih. Iki adike pinter besok. Nggih, amin. Ah, Dik. Nggih. Monggo, Pak, Bu. Nggih, monggo. Ketika saya berjalan-jalan susuri pedesaan, saya temukan sebuah rumah yang terbuat dari bambu dengan tiang bambu juga. Saya membayangkan bahwa rumah ini sudah berdiri sejak lama. Saya mencoba berteduh di serambi rumah. Lalu di serambi rumah ini terdapat sebuah sapu lidi dan sebuah cikrak, tempat menampung sampah. Maka dari sini saya terinspirasi untuk berbicara masalah objek-objek pikiran kotor. Ibaratkan saja bahwa sapu lidi ini adalah sebuah pikiran. Sementara cikrak ini adalah sebuah batin. Maka fungsi pikiran dan batin ini seperti halnya sebuah sapu lidi dan cikrak. Sapu untuk mengumpulkan sampah-sampah di halaman rumah dan dikumpulkan ke cikrak. Pikiran menyaring pikiran, objek-objek pikiran yang kotor dimasukkan ke dalam batin dan disaring dalam batin. Jika cikrak ini banyak sekali lubangnya atau batin kita masih belum jernih, maka objek-objek pikiran yang kita sapu, objek-objek pikiran yang kita kumpulkan dalam batin, dalam cikrak ini tentu saja akan runtuh, tentu saja akan keluar dari lubang-lubang cikrak, keluar dari lubang-lubang batin kita, senyampang batin kita tidak pernah bersih. Jadi begitulah, ketika kita menyapu halaman yang penuh sampah, ketika kita mendapatkan objek-objek pikiran yang kotor, kita sapu dengan pikiran kita masukkan ke dalam batin kita, batin yang jernih. Jadi persiapkan cikrak yang utuh, tidak lubang. Persiapkan batin yang bersih, jernih,
dan bening, sehingga pikiran bisa menampung, bisa menyapu objek-objek pikiran yang kotor, seperti halnya sapu lidi dan cikrak. Jadi begitulah. Selalu saya mengatakan bahwa di alam seperti ini saya selalu menemukan sesuatu. Dan saya mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Pak, non sewu, tepangaken. Nggih. Kula ngaten mriki, Pak. Kula Samsu. Nggih, kula Pak Ruslan. Pak Ruslan. Nggih. Nah, kula tingali panjenengan kok ngingu anu bebek. Nggih. Nah, ternak bebek niki, Pak nggih. Nggih. Niki bebek damel napa niku telur napa anu? Telur. Oh, telur nggih, Pak nggih. Nggih. Oh. Kok mboten di anu, Pak? Mboten biasa di ngonten saben. Tasik nunggu niki anu ngindari penyakit sing ngeten. Gedene kanca-kanca niku nunggu 10 dina malih lah. Oh. Oh, berarti ulan-ulan niki kathah penyakit. Nggih. Khususnya ten bebek. Napa? Perkara Jawa niki napa ya napa? Nggih. Niku lho sami tangeng-tangeng niku. Oh, diluwen ngoten nggih. Nggih. Gulune anu ngoten niku nggih. Tapi ini alhamdulillah niki 7.000 utuh niki nggih. 1000 niku utuh nggih. Ngeten niki mulai usia umur pinten, Pak? Ngingune Coplok endok. coplok endok niku maksudnya ya napa? Lagi netes Netes. sampai 4 bulan setengah lagi nelur. Oh, ngoten nggih. Nggih. Dadi mulai cilik ngoten nggih panjenengan ngingune iki nggih. Nggih, tasik Mulai menten-menten ngoten. mulai netes niku nggih. Nggih, mulai Terus netes. di lampu. Nggih, Di lampu. Nah, 200-an niku nggih. ngeten umur pinten punan? Niki Dilepas. Mulai ngelepas nggih sabulan setengah. Oh, dari nol niku nggih. Nggih. Sabulan setengah di lampu, terus baru dilepas. Nggih. Oh, sanes sing dibuat konsumsi daging nggih. Seneh. Pertelur nggih. Nggih, telur nggih. Dadi umur pinten saged ngendhok ngeten iki? Sekawan setengah, panulan setengah. Sekawan wulan setengah baru ngendhok pertama. Nggih. Oh. Sitok loro nemen. Bendino ngendhok ngoten niku, Pak. Nggih, lek niku. Dari setelah ngendhok pertama niku. Nggih. Niku Paling- bendino ngendhok nggih, sampai tambah nggih, tambah. sampai pinten Nggih, wulan? mulai bulan 1 sampai 12 mulai rodok surut. Oh, sampai 12 bulan nggih. Oh, lumayan nggih ngendhok terus. Bendino ngendhok niku. Tapi ngeten iki biasanya dijual. No? Dijual biasanya ngeten. Di napa nih? Mulai ngendok paling ngengeh 300 ngoten. Oh, ngoten nggih. Intune dijual. Oh, Kadang ngutuk malih. oh damel bibit malih. Buat modal bibit. Nggih pun Pak, kula tak mlaku-mlaku ten Oh, desa nggih. mriki, matur nuwun. Oke. Mugi-mugi Nggih, tambah lancar, tambah Nggih, nggih. sukses, nggih Pak. Amin. Berwaras. Monggo Pak nggih. Nggih. Saat ini saya duduk di tumpukan sebuah kayu. Maka ketika saya melihat kayu-kayu bakar seperti ini, saya jadi terinspirasi untuk berbicara masalah keseimbangan pikiran dan batin. Bila saja saya mengambil salah satu kayu di sini, maka tentu saja untuk mencari titik tengah kayu ini untuk mendapatkan satu keseimbangan sangatlah sulit kalau kita tidak peka terhadap apa yang kita hadapi. Saat ini saya menghadapi sebatang kayu.
ketika saya mencari titik tengahnya, jika saya tidak peka terhadap kayu ini, maka saya akan mencari titik di sepanjang garis kayu ini untuk mencari titik keseimbangan. Jika saya menentukan satu titik, kemudian ternyata berat sebelah, maka tentu saja bergoyanglah kayu ini dan bahkan bisa jatuh. Jika berat sebelah kiri saya, maka untuk mencari titik tengah hanya menggeser tangan saya atau jari saya ke sebelah kiri. Sehingga temukan satu titik keseimbangan. Jadi begitulah ketika kita harus mencari keseimbangan pikiran dan keseimbangan batin, maka kita harus peka terhadap objek yang kita hadapi di depan kita. Dan akibatnya kayu ini menjadi tenang, dan jika itu dalam kehidupan diri kita, maka jika pikiran dan batin itu tenang, seimbang, maka kita akan temukan kedamaian. Seperti halnya sebatang kayu yang sudah ditemukan titik keseimbangannya. Jadi begitulah, alam memang punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Pak, nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. Samsu. Nggih, panjenengan sinten? Kula Mulyono. Pak Mulyono. Alias Darimin. Pak Mulyono alias Darimin. Nggih. Kok enten ngoten napa? Lah, Anu. sing setunggal asale maringi nami Mara Sepuh. Oh, ngoten sing pundi niku? Sing Mulyono. Sing Mulyono Mara Sepuh. Nggih. Oh, lek sing Darimin Asli saking tiyang kelahiran. Pasuruan. Nggih. Oh, kok saged Mara Sepuh nganui Duduka nami yang anyar? kira-kira manek Ora tepak. ora tepak. Panjenengan nggih asli mriki mawon, Pak? Nggih, nggih asli mriki. Asli Blitar nggih. Nggih, asli. Blitar wis. Ponggok. Ponggok Blitar nggih. Niki ngingu wedhus sampeyan. Nggih. Wedhuse akeh ruane. Pinten niki? Kabeh Tata sirah dosa. sedasa nggih. Ancene anu nggih, mulai singen anu remen wedhus, remen ngingu wedhus. Nggih nalika tasik tasik bujangan iki. Mulai bujangan niku pun remen. Anu, lembu. Oh, nek bujangan niku ngopeni lembu. Lembu nggih, melujeng napa? Oh, napa? Melujeng mluku. Oh, melujeng. Nggih, Meluku istilahnya oh meluku melujeng. mluku melujeng. Melujeng. Kramone. Kemone nggih. Anu napa niku sapi, napa kebo? Lembu. Lembu nggih. Niki wau tas mengarit ta ya napa? Nggih. Tas ngarit langsung dipakaken. Nggih. Terus ngeten niki nyadene ya napa, Pak? Ben taun ta ya napa? Nggih, pokoke betah disade. Betah disat. Oh nggih. Wae butuh sawaya-waya disate ngoten nggih.
Tapi niki nggih enten sing lanang ana sing wedok dadi manak-manak ngoten Pak nggih. Nggih. Asale ngingu pinten Pak? Asale kalih. Asale kali. Kali iso sampai dadi sakmene iki. Nggih. 10-an. Berarti pun kuwatah niki. Sing disate pun kathah wis pirang-pirang tahun aja nih Pak nggih ya. Nggih. Penak nek dhewe ngol-ngol Pak nggih. Pekalangane yo tandur-tandur kates. Enak. Niki makan ini sedina ping pinten? Sing ngadeg niki sing kalih. Ping kali? Kadang-kadang lek enten pakan ngoten nggih. Mboten mesti nggih, kadang-kadang dipakan enten ping 3 enten kawan ngoten lek sadake pakane niku mandung. Mandung. Nggih. Napa mandung niku? Mandung niku turah kathah. Oh, turah. Oh, turah akeh mandung. Saya terus kangge benjing niku tak kathah ngoten. Oh, dadi persediaane sik ana. Iya. Nek patos suket nggih kali sepeda niki. Nggih. Cedhek mriki mboten nggih. Sekitar mriki mawon sawahe. Celak mawon. Celak mawon nggih. Nggih pun niki rupane kaya kate udan kula tak nutuhaken mlaku-mlaku. Monggo-monggo. Matur nuwun mugi-mugi seger waras. Nggih sami-sami matur. Monggo Pak. Sampun tutukaken. Di bawah pohon rambutan ini memang saya merasa teduh karena memang rindang pohonnya. Dan di bawah pohon rambutan ini saya menemukan sebuah tanah bekas cacing membuat lubang di dalam tanah. Dari sini saya lalu terinspirasi untuk berbicara masalah kebencian. Jika pikiran dan batin kita senantiasa melekat dengan sebuah kebencian, dan kebencian itu kita lemparkan pada orang atau objek yang kita benci, sebenarnya sia-sia saja. Senyampang orang yang kita benci ternyata bisa mengelak atas apa yang kita bencikan. Salah satu contoh, jika tanah ini merupakan satu perumpamaan sebagai objek kebencian, dan saya akan melempar orang yang kita benci dengan tanah ini, maka sebelum saya lemparkan objek kebencian ini terhadap orang yang kita benci, tangan kita sudah ternoda dengan kebencian. Tangan kita sudah kotor dengan lumpur, sehingga apapun yang kita lemparkan kebencian terhadap orang lain, maka sebenarnya kebencian itu masih melekat pada diri kita, seperti lumpur melekat pada telapak tangan saya. Jadi begitulah, setiap kali saya ke sebuah desa dan temukan alam seperti ini, bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona.
Nuwun sewu. Tepangaken rumiyin, Pak. Nggih. Kula Samsu. Oh nggih. Panjenengan sinten? Kula asik lagi. Hah? Asik lagi. Asrori. Panjenengan sinten, Bu? Bu Soleka. Bu Soleka, Bu. Nggih. Panjenengan sinten? Romlah. Bu Ramlah. Kula Bu Mesila. Bu Mestina. Waduh. Mesila. Oh, nggih. Sik niki kula ketemu wong-wong Blitar. Oh nggih. Biasanya ketemu wong Malang tok. Nggih. Niki sonten-sonten kok sik methiki anu Lombok. Nggih, ajeng desa-desa sakniki. Sate sakniki nggih. Ngeten niki wis sampai jam pinten nggih? Pun mantun ngeten kok. Pun mantun niki nggih. Nggih. Sekarek sisa-sisa titik. Nggih. Ngeten niki jenis Lombok napa sih? Impleng. Impling. Nggih. Mboten anune jenis daerah atau menapa mboten enten nggih. Mboten wonten. Kula krungu enten sing Lombok Galunggung, Lombok napa niku lho. Nggih niku wonten wae. Enten Enten niki. Niki namung impleng biasa. impling biasa nggih. Caklang wonten. Impling niku napa sih istilahnya? Lombok cilik niku ah. Impling. Impling nek ngarani Impling. impling. Oh, mek Blitar ngarani impling nggih. Empleng. Nek nggen kula enten sing ngarani Lombok cempling. Cempleng. Sanes Lombok empling. Lha iki wis oleh akeh iki warmane. Nggih. Oh, wis akeh. Cempleng. Cempling. Iki kene empling nggih. Cempleng. Anjane sisi desa nggih sisi cara nggih ya. Nggih, Mas Sami. Nggih. Sing penting rukun. Nggih. Nggih ya. Nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku niki sekarek titik rupane nggih. Oh, Ono nggih, terong barang wis entek rupane tapi. Telas, Pak. Nggih. Nggih pun. Kacang terong telas. Telas nggih. Oh, kacang barang nisor biyen. Nggih. Nggih. Nggih pun. Kula tak mlaku-mlaku nutungaken Bu nggih. Oh, nggih. Matur nuwun. Nggih. Monggo Mas, Nggih. mugi-mugi lancar, Amin. seger waras, sehat nggih. Amin. Monggo Bu, Nggih, nggih. Pak. Ya, setiap kali saya meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini karena di daerah Blitar, maka saya akan menanam satu bibit pohon buah rambutan. Karena memang di Blitar ini terkenal dengan buah-buah rambutan. Pohonnya besar-besar. Tetapi jika anak-anak tentunya tidak melestarikan pohon rambutan yang sudah terkenal di kota Blitar ini, maka lambat laun pohon rambutan yang ada di kota Blitar akan habis. Dan tentunya sekarang saya akan menanam pohon rambutan bersama anak-anak dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon rambutan ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghunjam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan dan kelak muncul menjadi mata air di musim kemarau. Daun dan rantainya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas. Dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak dan itu makanan sehat. Ya, satu bibit pohon buah rambutan sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.